Que me dejen el espacio libre para las chicas. Muchas gracias. Y nada, le voy a pedir al DJ que está ahí al fondo con el celular que ya le pueda mandar la música. Muchas gracias. Un fuerte aplauso para ellos, sí, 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 sí. Thank. sí, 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 sí.